Pasian in ah kinai cik a a kithuahpih a sapkhiat mite, ama deihna le Pasian lungsim bangin ah Israel mite a gamtat uh ciangin ah zong Pasian in ah thupha tawh na na pia mawk ahi ve. Pasian in ah thuhoih tawh na na thuk ngiat mawk ahi ve. Tua hi ciangin hih Israel mite le Pasian kizopna pen i Lai Siangtho sungah Israel Pasian Topa cih lian a kibang lianlian pen 14 vei bangah na om cih mawk pen kinai thuah mahmah hi a, Israel mi Pasian tanga leitung om Israel mite in ah Pasian a muan thei le amaute a teelpa minthang semsem ding a, ahi zongin ah hih amaute a sampa i deihna lungsim bangin a gamtat kei mawk uh leh pen hih a teel a sapkhiat mite in ah Pasian min daisak semsem ding cih thu ahi hi. Joshua hong teek ciangin ah Pasian bang hopih hiam cih leh, Joshua aw, nang tun teek ta hi. Ahi zongin ah gamthak lak ding tampi om lai hi ci hi ve. I Khristian nuntakna pen tua hi zen ahi ve. Gamthak lak ding om toto, om toto in ah i hanciamna zahzah, i dozawhna tantan Pasian in ah ei a dingah hong piak gam ahi hi ci-in ah kimu thei hi. Egypt gam panin ah hotkhiatna, mawhna panin ah gupna hong ngah khit uh ciang Israel mite in ah koi ah hong om a, gampalak ah hong om uh hi. Gampalak ah kum 40 sung hi mawk ahih manin ah, hong tawm lo veve hi. Tua ahih manin hih kum 40 gampalak nuntakna sungah Israel mite nuntakna bang tawh kidim a, phunna, kigensiatna, makaite mawhsakna, gilkial dangtakna tampi tak tawh kidim hi. Tuate sung panin ah khat in ah gen ni ci lehang, gampalak nuntakna i cih pen phunphunna tawh kidim hi. Tuni-in ah nang zong lungkimna nei thei lo a, a phunphun den na hih leh na nuntakna pen gampalak ah om lai. Na kha pen gampalak ah om lai. Lungkimna a nei thei lo. An kihuan le limsa lo, meh kibawl le limsa lo, nisa le lungkim lo, guahzu le lah lungkim lo. Lungkimna a nei thei lo mi pen bang tawh kibang hiam cih leh, gampalak ah a phun den Israel mite tawh kibang. Tuni-in ah nang na dinmun ah na phunphun hiam? Na kim na pamte na phun sansan hiam? Mate, lungkimna nei thei lo in ah na muh khempeuh phunsan, na zak khempeuh phunsan, na nekna khempeuh phunsan a i om leh tua pen gampalak nuntakna ah a kiom lai ahih manin ah Joshua le Kaleb zong in ah amau nungzui a Kanaan gam lam manawt a i kalsuan ding pen nakpi takin a thupi hi ci-in ah nungnipi a i gen tawmcik khat a puahkikna hi.